Malɛ, malɛ, malɛ. Cɛ ni ri cur pan kɛ gat kɛ yɛ Kuoth gɔaa rɛl gɔaa rɔ kɛ nan di Kuoth kɛl. Ni caŋ, ni caŋ, ni caŋ. Gɔaa ciɛ marɛ malɛ. Ca wä dɛr cɛ ku thuŋ thaa bäŋuan. Dɔŋ cɛn bi jɛny ɛlɔŋ. Biba. Biba, Doctor Machar biba. Biba acting wi̱i̱ biba. Biba Southern Sudan nation biba. Biba Lɔw Nuɛr. Bor Cɛr biba. Biba dee ni diaal an kɔn ti kä Southern Sudan nation biba. Gɔaa ciɛ marɛ. Gɔaa malɛ ni mi tɔt mi kuɛn ni jɛ ko̱o̱t ti diaal cakɛ lan mi naan. Dɔŋ bɛ wä kä bɛ tekɛ 20 minute. Kiɛ dɔŋ bikɛ a 30 mi ca wee janyɛ kɛ kuacä. Gɔaa nupɛ mɛ ɛ ni mi wä kä kuäär Jinubä Sudan. Kä IO kua ruacɛ la behalf IO. Ruacɛ kä behalf IO. Ruacɛ mɛ wëë kä wun mi cɔal i̱ Kaŋ Makanɛ. Kaŋ Makanɛ biba. Gɔaa ɣän bä ruac kɛ ji̱ behalf IO. I̱ näk kɛ kɔn kä Jubä. Kä näk kɛ kɔn walɛ. Jɛn danɛ bi ruac kɛ jɛn gua̱a̱ndan bä wä thi̱n. Kä ciɛ ruac mi di̱i̱t mi kɛ guäth ŋuan ruac ni ɣän kɛ ji̱. Kɛ ci ni ruac kɔn ji̱ America mɛni duŋdä bä bɛ mat kɛ tin diaal kɔn ba lat. Gua̱a̱mɛ mɛ la ni ruac thi̱n cɔalɛ correction. Mi ku correct ni duɔ̱ɔ̱r mi kɛn wä kɛ gua̱a̱dɛ. Kɛ gua̱a̱th tämɛ kä ci correction kɛ guäth ŋuan kä ci correction mi di̱i̱t kɛ ca gua̱a̱th. Kɛ kui̱ kä ɣöö cɛ cop kä kɔn. Ma tɔɔt in dee la̱ri. Tëëkɛ mi ca lar mëëdan wun mi cɔal i̱ Makuei Lueth. Cɛ lar ɛ ɣöö Abieth, jiɛc Abieth, Arja. Ba jiɛc Abieth. Kɛ ɣöö cakɛ bi moc kɛ kuak. Walɛ a jɛn i̱ dan i̱ yan kɛ Riɛk Macar a wa ca yɛ bi gɔ̱r. Ɛn tɛmɛ ci kula jiɛc a i̱ ɣöö diɛl. Ciɛ jiɛc a i̱ ɣöö diɛl ɛn walɛ ci lɛ ŋot. Ala jiɛc ɛn bo̱r. Ciɛ jiɛc a i̱ ɣöö walɛ. Man tɔɔt ni la̱ri. Ci ciaŋ cɛ bɛc. Kä ta̱a̱ nan cat wä thi̱n. Dee la̱ri ji̱ ɣöö nɛ. Ɛn cɛ nɛn kä Maiwut. Cɛ tekɛ liɛt i̱ tɔɔt mi mɛr. Liɛt dee ja mɛri. Ŋuäni ɣöö di yɛ guath di bä lɔŋ thi̱n. Liɛt ti a mɛri kä Maiwut di bä lɔŋ thi̱n kä mi ŋuɔ̱tdɛ kɛ mi. Kän pikɛ ni cop kuc kä gɔaa. Di lɛ wä kä Wulaŋ ciɛ lɛŋ kiɛ di wä kä Wudiɛɛr. Nathɛr ca lol. Cɛ ŋot kɛ mi thiɛkɛ. Thiɛkɛ ci jɛn gua̱a̱th ɛn dee mac kɛ jɛ. Di lɛ wä luny jɔk. Di yɛ lat kɛ läni mëë cäŋ ëëdan ëë ca lat. Ɛ nɛy ti cäl i̱ bul. Mëë ca nɛɛkiɛn yath wandiɛn. Cukɛ luny wi̱c cukɛ ben nyuur. Jɛn dan di lat. Duɔ̱ɔ̱r mi ŋotdɛ thiɛkɛ la raan a gua̱a̱th. Ci dual. Kɛ ɣöö duŋdan kɔn Nuääri. Ɛ mi ci thiak. Kä mi ba latdɛ ba fulfill. Köö la cärɛ mi nan ɛ run bɛ bä gɔp kä diaal ɛn kɛɛt. Cɛ gua̱n dui̱r kä kɛn gua̱n cuŋä cɛ ka ŋäcɛ. Gua̱n dui̱r kä kɛn gua̱n cuŋä cɛ ka ŋäc. Ɛn tɛmɛ tëëkɛ yiëë guiɛ la ɣöö mac wun mɛɛrɛ. Cɛ thiak kɛ ɣöö bɛ tekɛ liɛt mi dee raan min cuɔ̱ŋ wi̱i̱dɛ. Di lulɛ di̱i̱t ɛmɔ di yɛ bɛl. Di yɛ kulɛ wä nyɔk ɛ jek. Cäŋ a dɔ̱diɛn. Jɛn tɔt in di la̱ri. Kä duŋ Nathir. Nathir cɛ nɛy ti ŋuan näk kä Jalap. Ti ram kɛl tiɛm kɛ jɛ mɛn walɛ kɛ ɣöö thilɛ a gat. Kanɛ mɛ ŋa̱c dee Nathir ben päl kɛ ɣöö mi ki̱n lɛt kɛ dueer rɛydɛ. Kä ca raan näk rɛydɛ di ruac. Kɛ juc ɛn nhiam mi juɔc kɛ cɛy ti raar. Kɛ ɣöö ji̱n behalf. Kɛ ti kɛ cua rɛydɛ. Ci ɣä Nathir jiɛth lɔcdä kɛ jɛ mɛn tɛm. Kɛ guɛcä ni wi̱c gat wi̱c maar i̱ ca näk kɛnɛ dap kä Nathir. Bec lɔcdä kɛ nɛnɛ kɛ Nathir. But Nathir kɛn jaŋä ni käp. Ɛn tɛmɛ kualɛ jiöŋ ji̱ köö ji̱n cia ɣa̱c ɣöön diɛl. Cia ɣa̱c ɣöön diɛl. Ci lɛ ŋot. Ala jiec in bor. Kɛ ɣöö Nathir thilɛ jiec. Jiecdɛ ca ji̱n ɛn walɛ. Jiecdɛ ca commander i̱ pay näk cɛ ŋi̱i̱cdan. I̱ lat ɣöö bi na nyieny kɛ nɛy tin te kä Nathir. Kä cua näk. Ɛ ti ɣɔk dɔɔr col cuŋkä. Kä kɛnɛ bɛ luäk. Cua kulɛ bɛ luäk kɛ ca buɔ̱ŋ wec li̱w. Lot ɣöö ci Nathir cɛ thiec jiec. Ca jiec wut kɛ mi cɔal i̱di. Ca jiec wut kɛ mi cɔal i̱ Kun Puɔc. Ci lar ɣöö mi ram mi go̱r ɣöö bɛ tëk kä Nathir. Ɛ ko̱r cɛ lar. Kɛ ɣöö ca Nathir bi bök. Today thilɛ ram mi nyiny kä Nathir. Behalf IO. Mi ji̱ ran IO ji̱n dhol mi cɔal i̱ Kaŋ. Ɣäni gua̱a̱n thieek kɛ ji̱ mɔ. Wä thi̱n. Mi ti kɛ gua̱a̱m mi dee loc jɛ ji̱ jɔk kɛ bi wä ciɛ läŋ. Wër gua̱a̱ ti dee ɣa̱c ɣöö thi̱n ɛ ciɛ läŋ. Kä mi thia̱k ni wec mi cɔal i̱ Wudiɛɛr kä wä thi̱n. Kä wanɛ mɛ kä Maiwut. Kualɛ cɔl i̱ ji̱ kɔw. Mɛrɛ. Liɛtdɛ mɛrɛ. Bɛ thi̱n bi ben cuɔ̱ŋ thi̱n. Ala Nathir. Go̱o̱rɛ guɛc mi gɔaa. Ala lɔ duɔth thi̱n cäŋ dan ɛn ci cäŋdɛ ben. Ba luuth kɛ kɛnɛ lëë kɛ ba kɔ duec kɛ to̱ŋ. Cäŋ ɛn ci cäŋdɛ ben. Lɛr ɔ a lɔlɔ, a kä lɔlɔ, a kä rɔ dee lɔ ref. Kɛ ɣöö bikɛ dhil jiɛɛn kɛn ja̱a̱ŋdɛ kɔn. Jɛn ma dee loc ma cäŋ bi jiɛny ɛlɔ̱ŋ, but kɛ ɣöö cä jiɛc. Cu ko̱r cuɛ naŋ lät. Wut mi cɔal i̱ Do̱raar. Ji̱n puɔ̱n ji̱n Do̱raar mi ji̱n behalf. Kä ɣa̱c ɣöö, please. Duundɛ cɛ na nhök ben. Cɛ na nhök ben. Ca na go̱r. Mi ji̱n bi ɣa̱a̱p kä IO. Ji̱n puɔ̱ny ji̱n do̱raar. A ji̱n kuäär IO. Thilɛ mi cɔal i̱ ko̱r. Man rɔɔdu gua̱a̱th ti ji̱ IO thi̱n kɛ ji̱ IO tekɛ dɔɔr. Man rɔɔdu gua̱a̱th ti ji̱ IO thi̱n, ji̱ IO tekɛ dɔɔr. Nɛy ti ti wi̱c kɛ ji̱ kumɛ. Nɛy ti ti wi̱c kɛ ji̱ kumɛ. Mi ti kä kumɛ kiɛɛr bi dhil ti wi̱c. Nɛy ti ti wi̱c kɛ ji̱ kumɛ. Lɛli lɛ jiɛɛn puɔ̱nydu mi ɛ ji̱n kuäär. A ji̱n kuäär jiɛɛn i̱ wer gua̱a̱n ti ji̱ IO thi̱n. Bia rɔ lɛ wä guic kɛ ta̱a̱ŋdan ɛ bi yɛn ben wi̱c kɛ jɛ. Bia lɛ wä rialikä. Mi ɛ ji̱ raan IO. Ɛ puc. Wer wi̱c wä dhɔrun. Kɛ ti ji̱ dhɔrun ka thi̱n. Wä rialikä. Yalɛ wä tekɛ duɔli. Bi lɛ wä luny jɔk. Gua̱a̱n ti ji̱ IO thi̱n. Mi ti kɛn kɛ nɛy ti tɔt gua̱a̱n ti kɛ thi̱n wiaa thi̱n. Kɛ ɣöö ci bi gɔaa ni ɣöö bi ko̱r bi loc nhiam nath. Ba i̱ guic ba ci ji̱ raan IO. Raan ji̱ IO tɛr kɛn i̱ thuɔ̱k. Ci kɛn i̱ go̱r bikɛ mi kɛn gɔaa ballot. Puɔ̱nydu jiɛni bi wä gua̱a̱n ti dee IO bi wä thi̱n. Bi puɔ̱ny wec mi ti̱i̱ kɛ ben thi̱n biɛl ɛ wec jek kɛ cäŋ rɔ̱diɛn. Kɛn tɛmɛ ko̱r cuŋkä ca ja kap kɛnɛ. Ko̱r cuŋkä ca käp ɛnɛ. La ko̱r ɛ tɛɛri ɛ cɛ ku pek ŋuääk. Mi cɛ pek ŋuääk ɛ jɛn bi ko̱r tɛɛr ɔ. Gua̱a̱th ɛ kɛnɛ ni pek ŋuääk bi na lɛŋ. Kueth kɛ jiɛ duaar, kueth kɛ jiɛ duali, kueth kɛ jiɛ ba i̱ käp ŋuääk bi rɔɔdu woc. Nɛn mëë ca lat cäŋ i̱ mi ji̱n kuäär, ji̱n do̱raar, a ji̱n kuäär. Yɛn ɛ ka̱ŋ ma ka̱n mi kɛ yɛn ji̱ IO. Ruac kɛ behalf IO. Ciɛ ruac kɛ kui̱ Nathir. Ruacɛ kɛ Nathir la lɛn in dan la lɛn kumɛ. Kɛ Nathir ɛ lɛn kumɛ jɛn i̱ kuan i̱ diaal ɛ näk thi̱n. Ɛn walɛ wiaa gua̱a̱n ti ji̱ IO thi̱n. Wiaa gua̱a̱n ti ji̱ IO thi̱n. May wut mɛrɛ. Ja bi tekɛ liɛt ni mɛr, liɛtdɛ mɛrɛ, mɛrɛ, mɛrɛ. Köön tɛmɛ liɛt cɛ rɔɔdɛ pi̱w ka cukɛ ro̱diɛn pa̱l luny. Ala ɣöö tɛmɛ bɛ lɔ duɔth ala ɣöö mɛrɛ. Dee yɛl ɛ ben thi̱n. Ja mɛrɛ yɛ dɔ̱ŋ bɛ na luäk kɛn in da̱r rɛwdɛ. May wut guiɛ jɛ mɛrɛ. Kä mi ci jɛɛn a kɛn rɔ ni luäŋ a gɔaa. Ɛn liɛtdɛ kɛn ni jɔɔc alɔŋ. Dee yɛn wä kä wut diɛɛr kiɛ ciɛ läŋ. Rɛy dhiac in cɔal Nathir. Dee yɛn leave alone. Ɛ lɔ duɔth ci dual. Ɣöö bi ciɛ muɔɔr i̱ jiök i̱ ca riɛm bi wuɔth piny. Ci dual. Ɛ puc thok gua̱a̱r i̱ wä thi̱n. Ko̱n cieŋ ɛ la dhɔrun. Cieŋ ɛn daan ɛ la dhɔrun. Mi cɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ la go̱ri ba inɛk dhɔrun kɛ ɣöö bi gaatku bikɛ ram in näki. Bi kɛnɛ bɛ nɛn kɛ wäŋkiɛn. Bi kɛnɛ lar ɣöö ŋak gua̱nda mëëdan inɛk ɛ ŋak. Bi tɛrɛ mɔ bɛ lɔ duɔth. Ka ta̱a̱ tekɛ kɔn kɔn Nuɛri. Kɛ ɣöö mi ci wä dhɔr rɔ̱diɛn dee yi wä nɛk kɛ läkäm ca dee ŋäc. Gɔaa ɣöö näk ji̱ dhɔr in daan dap ji̱ thi̱n. But ci jɛn. Kɛ ɣöö a ko̱r a ɣöö mi guiɛckɛ a Kuoth Nhial kä a ko̱r cuŋkä. La pal kɛ ji̱ kɛ. Läni jɛ kɛ ɣöö ca lat inɛ kɔn. Ca lat cä ŋee. Kä Bul Ciöl Gɛɛ. Mi ca nɛ kiɛn wee yiath nhiamdiɛn cikɛ rɔ pal piny cäŋ cikɛ rɔ bɛ rialikä. Tɛmɛ cɛ tekɛ nɛy ti ci wiee. Ɛ jɛn ta̱a̱dɛ ɛ jɛn mɔ dee luɔ̱c mɔ. Tin diaal ɛ kɔn lat kɛ ro̱o̱diɛn kɛ ɣöö ji̱n a ɣöö ci kuak a ɣöö in thuɔ̱k ɛn tɛmɛ. Cɛ ku jɔɔc ɛn ɣöö nɛnɛ a ɣöö in daanɛ ti kä Nathir ɛ ji̱n. Yɛn ɛ dämuɔɔr ëë ci jiɛn pan kä jɛ mi ca näk. Ni diaal kɔn cikɛ ci ɣa̱c ɣöö but ci jɛn ruac jɔɔdɛ. Puɔ̱nydu jiɛn bi ram ɛ la raan ɣa̱c ɣöö bɛ lɔ wä kɔɔru. Kä mi ci kän diaal cu nyuur. Okay. Ba pek ɛ lɔ ji̱k thi̱n ɔ ba lɔ ji̱k. Pek ɛ lɔ ji̱k thi̱n ɔ ba lɔ ji̱k. Jɛn tɔt mi dee mat ma. Ca mi dee tekɛ riɛm ca gɔr. Ci ɣöö cɛ bi tekɛ riɛm bɛ tekɛ riɛm duni ɣöö ci tɛmɛ. Wer gua̱n wi̱i̱ thi̱n. Bi ku lo̱o̱ luny jɔk. Wer gua̱a̱k guic ɛmɔ mi di rɔ sɛp mi di wä sɛp thi̱n kä ni̱n da̱ŋ rɛw dɔ. Bi ku lo̱o̱ luny jɔk kä wa wec kɔc. Cäŋ ba ko̱r ɛ tɛt rut wa wec kɔc. Ɛ jɛn ëë kualɛ tɛr cäŋ ëë dan ɛ ɣöö ɛ jɛn ëë kun ëë lat ɛ ɣöö mi cɛ tɛr nɛy ti ca kuth mi cɛ tɛr nɛy ti ci rɔ lar ëë i̱ duɔ̱ɔ̱ri. Ci ku duɔ̱ɔ̱ri bakɛ ma lip. Ca bi wä yio̱o̱ wä cia thiay. Kɛ ɣöö kui̱c yɛn mɛ bä lɔ tuɔɔk ti mɔɔrä kä yɛ. Kɛ ɣöö thilɛ cieŋ mi nhɔk lia̱a̱. Thilɛ cieŋ mi nhɔk lia̱a̱. Ba lɛ guic ɛ ɣöö ba ko̱r tɛɛrɛ di. Kä bi na nyuuri di. Jɛn ma di ma di ma. Thilɛ ti kɔ̱kiɛn ti bä mathin. Jiɛni bi ben pek ɛ thiakä, pek ɛ thiakä ma go̱o̱rɛ ɣöö bɛ mɛr. Bi liɛtdɛ wä yiër bɛ tɛ gua̱a̱ nyuur raan thi̱n, bɛ tɛ wi̱c liɛt kä mi nyuur raan thi̱n. Mi ci jiɛn ɛ bɛ wä kä Gudiɛɛr kiɛ ciɛ lɛ Nathir a duɔth. Mɛ dan ɛn bä lar wun mi cɔl i̱ Gɔɔk Kui̱ Ruac. Gɔɔk Kui̱ Ruac ciɛ lar i̱ bi wut i̱ cɔl i̱ dhol mɛ bi woc cɛ bi ŋuɔt la dec in bor. Kaŋ. Kaŋ. Ɛ dec in bor mi thilɛ maar kɛ ja̱a̱ŋ. Kɛ go̱o̱r kɛn puɔ̱nydɛ ja̱a̱ŋ. Mi tëëkɛ ram mi tëëkɛ piny ɛmɔ kɛ ja̱a̱ŋ. Cɛ dee maar kɛ ji̱. Duɔɔr lökɛ bändɛ. Ca go̱r. Cɛ dee maar kɛ ji̱. Ɛn täämɛ dee jɛ bör nan ti kä Nathir. Mi guur ɛmɔ. Dependent ni go̱o̱rkɛ kä Nathir ɔ. Kä te kuäärɛ gua̱a̱r dɔ̱diɛn. Ɛn i̱ ba lɛ lɔ guic Nathir. Mi ci Nathir cɛ tekä Junub Sudan. Ɛ bɛ loc kä thokdan, ɛ bɛ loc kä thokdan i̱dan, ɛ ba bɛ ŋok kɛ la ɣöö ba lɛn thokdan ni bɛ lɔ jɔɔc. Kɛ ɣöö mëëdan tɛɛrɛ nɛy diaal, ɛ wa dɔ̱ŋ ɛ lɛn thokdan. Mëë cɛ te go̱lkä, bi kuäärɛ bi ben go̱lkä, bi kumɛ dɛ ben go̱lkä. Cɛ bi la kumɛ mëë ca tha̱a̱ny kä thokdan. Ɛ kuäär in Doctor Machar ni bɛ lɔ pɛl. Dee jɛ bo̱r in naan ti kä Nathir kɛ ɣöö cä lɛ ŋot la dee jɛ bo̱r. Kumɛ kä ca dee jɛ bo̱r mi ti kuäärɛ go̱l kä duni ɣöö kɛnɛ ni lar rɔ. Ɛn nɛmɛ ruac ɛn naan ruac kɛ ji̱ ci ruac ëë dan ëë ruac kɛ wut mi cɔal i̱ ŋu ma kuëë kiɛ kuacä jɛ. Kä cuɛ rɔ ben dhiɛl ilith ci jɛn ɛmɛ. But ciɛ ruac jɔɔdɛ ŋa̱c kuɛ duth mi lotdɛ. But behave. Ɛn a i̱ ɣöö gat ɛmɛ a jiɛn. Man dɔ̱diɛn mec tëë ca käp. Dhɔr Gaa-jaak. Ti mac kɛl ya jɔr ɛ tɛ. Mac ɛ ti jɔr la ŋuan mecni. Mec dee ŋuan kɛ mi ti ca kɔk pi̱i̱ kɛmni. Ɛ jɛn ŋuan diɛn ɛ nin ca kulɛ käp. Mec dan diɔk ɛn ɛ ka wi̱c. Kɛ mec wut kɛ mi cɔl i̱ Gatluak. Kɛ mec Gatluak ti kukɛ ni kɛ dec ɛndan ti kutdɛ. Bikɛ ben yiëth kɛ dec a i̱ ɣöö kɛ kɛ. Ni ka̱ŋ ma kanɛ cä ŋa̱c dɛ rɛk correctly. Jɛn ti kɛ dec ɛndan ɛn jɛn ti kɛ ramdan a käp Gambɛlɛ. Mɛ ti kɛ pikɛ. Ala ɣöö mission ɛmɔ. Bia ŋa̱c ɛ gɔaa yɛn i̱ diaal ɛn kɔn tin la dholi Gaa-jaak tin kɔn tin tekä movement. Ɛn cuali cam dɔɔr ki̱i̱r. Kɛ yɛn Nuɛr kɛl. Kɛ yɛn Gaa-jaak diaal kueth kunda ŋuan. Directly, correctly. Mandan lɛ rɔɔdɛ kä Nasir ca ŋa̱c. Kä tomorrow mu raan pen gua̱a̱ jiɛk. Go̱o̱r ɣöö bɛ ŋa̱c correctly. Ɛn ɣöö mëëdan cɛ larɛ. Ca inɛn gua̱a̱ŋ wi̱i̱ thi̱n mi wi̱i̱ rɔ mat kä dec ɛmɔ. Cɛ fɛn ɣɔmkä. Kɛ dec ɛmɔ cɛ bi succeed. Mark my word. Cɛ bi succeed. But mi wi̱i̱ rɔ mat thi̱n, a ci bi cuɔ̱ŋ kä lo̱l ɛn ti thi̱n. Bɛ bɛc ɛmɛth kɛ ji̱. Riɛl a rut ni kä. Mi go̱o̱r yɛn dee jɛ bor wiaa kä liɛt in daan ɛ mɛr kä ma̱a̱c wee. Bi raan wä cuɔ̱ŋ thi̱n. Kä mi ciɛ go̱o̱r mi ci kumɛ go̱o̱r nyuuri. Gua̱a̱n ti thi̱n cäŋ a rɔ̱diɛn ba i̱ bɛ ŋa̱c i̱ jɛn ŋa. Nyuuri. Ram ɛ ku guic thok duëliɛn. Wa ba ciöt nath gɔ̱r. Nyuuri gua̱a̱n ti thi̱n ba ciöt ben gɔ̱r ba i̱ ben guic i̱ ji̱n ŋa. Jɛn ɛmɔ di lar yɛ ma yɛn i̱ di kɔ̱kiɛn. Mɛ la rɔɔdɛ kä Nasir, a lɛt kä Nasir kä ruaadɛ. Mi rɔ̱ŋ kä kɛ. Mi wi̱i̱ ŋɔak wä kui̱c bi jal ɛ pil pil. Bi pɛn kä ɣɔm ci ɣöö ka̱n ɛ lari. Ci alert today. Kɛ tomorrow ci rɔ bo bɛl. Jɛn mɔ di lar yɔ. Cɛn bi wä nhial lɔ. Jɛn di lar, kuäär dee kɛ mɔ bor. Mi cɔl i̱ ka̱ŋ ma kanɛ. Ku jɛn jiɛni. Mi ti kɛ gua̱a̱m mi di rɔ luäŋ a jɛ cu ko̱tɛr. Jiɛni behalf. Ti yɛn dɔɔr. Kumɛ dun kän ni succeed thilɛ yɛ kuak. Go̱r rɔɔdu guɔ̱mɛ ti nɛ kun dan dhiec thin bia rɔ mat kɛɛl. Bia kulɛ wä tekɛ mi bia wä car kɛ ɣöö bi yɛn wec ala wec Salva Kiir Mayardit i̱ mɔ mɛ tekɛ tɔɔrɔ bia kulɛ wä nyɔk ɣɔn idi. Kɛ ji̱ kɛ cikɛ rɔ rialikä. Ani ɛn jɛn ɔ. Thank you. Bɛ nac. Ani a liɛpɛ tɔɔr bä bul kulɛ bɛ cɔm. Ani thank you. Jɛn ma dee lar. Cɛn bi wä lɔŋ. Bye bye. Jɛn dee lar ma jɛn guandit. Ni garen ca wi̱dɛ puɔth thilɛ, wi̱dɛ thilɛ nhiam ɛ yan kɛl gɔɔ wän di̱i̱t. Wi̱du thilɛ nhiam i̱ ji̱n i̱ ba raan woc. Ala ɣöö wi̱du diɛ wä jɛ gat gua̱a̱r ɣän i̱ ci ci ci. Ci nhiam ku kɔak. Kɛ ɣöö bi kuäär kulɛ ben jek. Ci nhiam ku kɔak kä ŋa̱t i̱. Kä Nigeria ni kɛ wa mi pal kuoth Nigeria ni ya ti kɛ nhiam yaŋ kɛl. La na woc duel ni thank you. Kɛ da̱c panɛ jɛ lɛ guic nɛ mɛ jɛn ɛ wä jɛn kuäär jɛn lat ji̱ behalf Jinubä Sudan. IO biba. Please liŋ ruacdä mi ti kɛ time. Ni tɛ mi liŋ kɛ Jiɛni cu tɛm mi dɔ̱diɛn mi latdi. Mɛ ti kä Nasir. Ɛ thulɛ ci put kɛ kui̱du kɛ kui̱ IO. IO cɛ duɔr ɛ tuɔk ɛ la jɛn. La tuɔk ni jɛ duɔr. Ɛnɔ wer gua̱n wi̱i̱ thi̱n. Bi rɔ wä rial kä gua̱a̱du. Kɛ ciɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ti a ji̱ raan IO mi bi ben kɛ cäŋ dɔ̱ŋ. Bi ɛ wä rial kä gua̱a̱ŋ wi̱i̱ thi̱n. Ɛn gua̱a̱ mɔ mɛ ci IO go̱o̱rɔ. Mɛ tekɛ kuäärɛ mɛ te piny ɔ. Kiɛ kuäärɛ kuäär Salva Kiir Mayardit bia ben jɛ kɛɛl. Ɛn ɛ gua̱n nac. Jɛ lar ji̱ ma kuäär, thank you. Bye bye.